Mir befannen eis hei an enger flotter Plaz am Bësch, do wou d'Geriatrie ass, also beim Schmëtt Bësch. An hannert mer gesi mer e Waasser, wat sech do iergendwou sammelt. An dat ass eigentlech eng kleng Quell, déi ganz do uewen aus dem Bësch erauskënnt. An jo, déi Quell, déi mécht eis e bësse Suergen, net well et eng Quell ass, mee well se net méi esou propper hei sech presentéiert, wéi dat ass. An dofir huet d'Gemeng wëlles, eben déi déi Quell ze renaturéieren. An hei gëtt et eben iwwert dee Weier, deen anscheinend uewen um Bierg war, de Maaxeweier, gëtt et eng So. An déi So, dat ass d'So, wéi soll et da sinn, bei engem Weier vun enger Nix, déi do uewe gelieft huet. A mir wëlle gären als Gemeng, zesumme mat aneren, mir wëllen dat revitaliséieren. Mir hätte gären, dass déi Quell erëm eng Kéier an déi So erëm nei, nei belieft ginn. Wéi dat dann esou ass, eng So, déi huet verschidden verschidden Erzielungen. Esou wéi se mir bekannt ass, ass et esou, datt do uewen, also am Aachseweier, eng Nix gelieft huet an déi huet ganz wonnerschéi gesongen. An d'Jongen aus dem Duerf, déi wollten natierlech gesinn, ween séngt do esou schéin a ween ass dann déi flott Fra, déi do hir Stëmm an de Bësch eraus bréngt. An du si se dorobber gaangen, a wéi dat dann ass an enger So oder an esou enger Geschicht, bemol war d'Nix verschwonnen an d'Waasser och. An zënterhier hu mer just déi kleng Quell, déi hei leeft, an d'Liewe vun der vun der Nix ass natierlech verschwonnen. Mir versichen dat dann elo, wéi ech virdrunner gesot hunn, nees nei ze beliewen, hei ze renaturéieren. An ech verspriechen Iech eppes, Dir gesitt net nëmmen eng Nix, wann dee Projet bis fäerdeg ass, mee vläicht e puer. Ob se lieweg sinn oder aus Stee sinn, loosst Iech do einfach emol iwwerraschen. Mäin Numm ass Tom Flick an ech si vu Beruff Sculpteur an ech schaffen hei op dem Site vum Sixth Floor zu Käerch, dee mer elo zënter 20 Joer hunn. An deen Atelier huet e groussen Avantage, datt mer ebe bannen déi wonnerbar Atelieren hu fir e bësse méi kleng ze schaffen a baussen hu mer awer genuch Plaz fir grouss Saachen ze man. Grouss Saache man mer am Moment fir d'Gemeng Schëffleng, déi eng Commande gemat huet, also de Gemengerot an de Buergermeeschter, a mam mat der Zesummenaarbecht vum Architekturbüro Beng vun Esch maache mir dee ganzen dee ganze Projet. Dat gehéiert och e bëssen zum Water Trail zu am am Minett. Ënne bei Maarkseweier zu Schëffleng gëtt de ganze Waasserlaf an déi dat wat dat elo bestehend ass, wat awer méi al ass, gëtt ganz nei gemat. An do kommen eben dann 7 Waasserjofferen kommen derbäi. Et ass eng derbäi, la folle, déi zitt sech un den Hoer. Et ass eng derbäi, dat ass la vaniteuse, déi kuckt sech ëmmer am Spigel. Mir hunn eng, eng triste, mir hunn eng boudeuse, mir hunn also e bësse vun allen, vun esou Gemittzoustänn, déi ee kann hunn, wann een onglécklech verléift ass oder d'Léift vum Liewen net fënnt. On a fait des modelages, des études de, en modelage en terre. Pour trouver les les bonnes expressions de portraits. Mee dee Projet hei ass ass een Deel, also der Renaturéierung vun der Quell hei. Mir wollen dat Ganzt och verbanne mat engem Sentier pédagogique iwwert d'Waasser. An zwar dee Sentier pédagogique, deen op der Héicht vum Grénge Wee, also gutt annerhallwe Kilometer vun hei ufänkt, dee laanscht de sougenannte Fräiheetsbam leeft, wou och eng Quell leeft. An da geet een dee Wee weider Richtung Blummestrooss, Richtung Belair-Strooss, wou jo dann och d'Waasser eng wichteg Roll gespillt huet. An da kënnt een op dës Plaz. An op all deene Plazen, déi ech elo erwähnt hunn, wäerten Informatiounen iwwert d'Waasser, iwwert d'Noutwendegkeet vum Waasser, iwwert d'Schéinheet vum Waasser, iwwert d'Problemer vum Waasser d'Kanner an Erwuessener informéieren. Firwat d'Waasser eben esou wichteg ass a wat d'Waasser alles fir Elementer sinn, déi mer brauchen.